Arkadaşlar merhaba, Nalan Yılmaz ben, bilişim teknolojileri öğretmeniyim. WordPress serisinin kod bloklarını işlediğimiz yeni bir videosuyla sizlerle birlikteyim. Hemen çalışmaya geçiyorum arkadaşlar. Kod bloğu sayfalardaki metinlerin dışında kod amacı güden. Sayfanın metninden, yazının metninden bağımsız olarak kod şeklinde değerlendirilmesi gereken yapılar için kullanılan bir blok elemanıdır. Hemen yazılar kısmına gelip yeni bir yazı ekliyorum ve başlık olarak da WordPress'te kod bloğu ekleme diyorum. Daha sonra ben bu başlığın ismini biraz değiştireceğim arkadaşlar. İşleyeceğimiz konu çünkü azıcık evrilecek. Ona göre tekrardan yapılandıracağım. Kod bloğu eklemek için önce her zaman yaptığım gibi sayfama bir iki tane paragraf ekleyeyim. Bunun için de WordPress'in kendi sitesinden yararlanıyorum. WordPress'te kod bloğu ekleme diyerek WordPress'in kendi sitesine bağlanmasını sağlayıp buradaki metinleri yeni yazıma ekliyorum. Bunu ekledim. Bir tane daha paragraf ekleyeceğim. Her zaman yaptığım gibi araya yerleştirme amacıyla kullanıyorum. Şöyle, Ctrl C. Bu son eklediğim iki tane paragraf biçiminde eklenecektir. Şimdi şu araya geliyorum arkadaşlar. Ya da blok eleman ekleme düğmesini tıklıyorum. Buradan arayabilirsiniz ama aramak yerine IntelliSense'in faydalarından yararlanmak amacıyla kod dediğim zaman bakın kod eklemek amacıyla bana 3 tane farklı farklı blok eleman çıkardı. Ben buradan bugün size öncelikle bu kodu anlatacağım. Ondan sonra da aynı videonun içerisinde özel HTML kodu ekleme kısmını da ekleyip bununla birlikte aradaki farkları görmeniz amacıyla bağlaştırarak anlatacağım. Önce kod bloğunu koyuyorum ve buraya. Şimdi normalde bakın sayfanızı siz taslağa kaydedip görüntülediğinizde aradaki kodu göremiyorsunuz şu anda. Tamam, aklınızda tutalım. Şimdi buraya bir kod ekleyelim. Bu kod herhangi bir programlama dilinde olabilir. Mesela ben şu anda daha önceden hazırladığım bir Python Tkinter kütüphanesini içeren bir Python kodunu program kodunu alıp buraya Ctrl V ile yapıştırdım. E, Kod bloğu eklemenin amacı şudur arkadaşlar. Şimdi sonuçta bakın siz içerik yönetim sistemiyle çalışıyorsunuz WordPress'te. Sizin buraya eklediğiniz her bir paragraf, her bir başlık, her bir eleman arka planda WordPress sisteminde kendi kod düzenini, sayfa düzenini oluşturuyor. Siz buraya eleman olarak ekliyorsunuz ama o aslında onu HTML koduna çevirerek ekliyor. Dediğim kodun WordPress sayfamızın, yazımızın diğer elemanlarından bağımsız olarak sadece görüntü şeklinde değerlendirildiğini görüyorsunuz. Yani kod bloğunun amacı eklenen kodun WordPress sistemi tarafından çalıştırılmayan, sadece yazı olarak değerlendirilmesi gereken bir yapı olduğunu anlayabilmek içindir. Kaydedilmiş ve ön izlemede açıyorum. Bakın, normalde bu kodu çalıştırmaya çalışmıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Kodu yazı olarak alıyor. Peki şöyle bir şey yapalım. Biliyorsunuz WordPress sayfaları PHP tabanlıdır. Bir de PHP kodu eklemeye çalışalım. Nasıl bir tepki verecek? Tekrardan yeni bir kod bloğu ekliyorum ve buraya da PHP kodu bulabileceğim en güzel hazır site W3 Schools tabii ki. Buradan herhangi bir PHP kodunu eklemek istiyorum. Bakalım neler gelecek karşımıza. Bunlar PHP olarak değerlendirilmesin. Bunlar HTML'e giriyor. Mesela if else diyelim. Mesela şöyle bir kod var arkadaşlar, tamam mı? PHP kodu. HTML içerisinde sıkıştırılmış bir PHP kodu. Bunu bloğuma şöyle ekliyorum arkadaşlar. Normalde WordPress PHP tabanlıdır ya. Bu kodu çalıştırmayacaktır. Bu kodu sadece son kullanıcıya yani sayfayı açan kişilere görüntü olarak, kod taslağı olarak gösterecektir. Kaydediyorum ve ön izlemeye geçiyorum. Ön izlemede bakın kodu çalıştırmadı. Kodu sadece bize
gösterdi. İşte kod bloğunun amacı budur. Şimdi az önce size bahsettiğim gibi aha, pardon, bunun aynısını HTML'de de yapabiliriz isterseniz. Hemen onu denemek istiyorum. Onu nerede deneyeyim? Onu da altında deneyeyim. Şöyle bir kod bloğu ekledim. Bir de HTML kodları ekleyelim bakalım buraya. Acaba burada açık var mı? Evet, daha önce hazırladığım küçük bir öğrencilerime gösterdiğim yapı vardı. Bakın burada şöyle bir HTML yapısı var. Gördünüz mü? Bilenler bilirler. 3 tane division, yukarıda bir link. Division'ların içerisinde soru 1, soru 2, soru 3 diye bir görüntü var. Ondan sonra bunlar kutu klasına ait. Yukarıda da bir link var. Yani düz bir yazı, hiçbir şey yok. Düz bir HTML tasarımı. Ctrl C diyorum. Çalışmama geliyorum ve kod kısmına Ctrl V ile yapıştırıyorum. Yine söylediğim gibi, WordPress sayfaları HTML ve PHP tabanlıdır. Normalde bu kodun çalıştırılacak kod olmadığını, yani karşılığının tepki olarak sayfaya gelmemesi gerektiğini, sadece metin olarak değerlendirmesi gerektiğini anlatmış oluyoruz. Biz kod bloğu eklemek suretiyle WordPress'e. Kaydediyorum taslağı ve görüntületiyorum. Evet, bakın sadece kod olarak geldi. Şimdi arada ufak bir fark göreceksiniz. Ben buraya arkadaşlar yeni bir eleman olarak kod bloğu değil, şuradaki özel HTML bloğunu ekleyeceğim. Özel HTML bloğunun amacı şudur. Siz buraya bir HTML kod bloğu yazarsınız. WordPress onu yukarıda olduğu gibi görüntüleme biçiminde değil, çalıştırılması gereken bir HTML kod bloğu olarak algılar. Özel HTML denmesinin sebebi de budur. Çalıştırılması gereken bir HTML kodu olarak algılar. Şimdi bakın buradaki aynı kodu Ctrl+C buraya getiriyorum. Buraya yazıyorum. Bakın buradaki kod da aynı, buradaki kod da aynı. Fakat yukarıda gördüğünüz işaretli olan bir kod bloğu, blok elemanı, aşağıda gördüğünüzde bir özel HTML blok elemanı. Şimdi taslağı kaydediyorum ve her ikisinin arasındaki tepki farkını görmenizi istiyorum. Çalıştırıyorum. Şimdi bakın, şu kod bloğu eklenerek oluşturulan blok elemanı. Kod bloğunun amacı içine eklediğiniz kodların, ki burada biz HTML için kullandık, HTML kodların görünmesini sağlamak. Aşağıdaki ise özel HTML blok elemanı ile oluşturulmuş olan görüntü. Farkındaysanız yukarıdaki HTML kodlarını çalıştırmış. Ben buraya ne eklemiştim? Bakın şu kodları eklemiştim. Bu kodları ekledim. Bu kodu HTML kodu olarak değerlendirip tepkisini, çıktısını sayfaya yansıtmış. Yani metin olarak değerlendirmiyor artık onu. Onu bir HTML kodu olarak değerlendirip ona göre kodun gereği neyse onu yapıyor. İşte bu videoda size standart bir kod ile özel HTML kodu oluşturmanın arasındaki farkı da göstermiş oldum. Videoyu dinlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara görülmesini istediğiniz dersleri de ayrıca yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum.